Sejumlah rumah hingga gedung sekolah di Desa Barongsawahan, Kecamatan Bandar Kedung Mulyo, Kabupaten Jombang rusak akibat diterjang hujan es disertai angin kencang, Minggu, 6 November 2022, siang. Kepala Dusun Sawahan, Desa Barongsawahan, Lutfi Hidayat menyebut bahwa cuaca ekstrim itu terjadi sekitar pukul 13.30 WIB. Menurut Lutfi, hujan es disertai angin kencang itu berlangsung hingga pukul 14 waktu Indonesia Barat. Akibatnya, banyak rumah warga yang rusak pada bagian atapnya. Dia menjelaskan sore ini, sejumlah warga sudah mulai melakukan perbaikan mandiri pada rumahnya, khususnya untuk rumah yang rusak ringan. Skala 2 berarti getaran dirasakan oleh beberapa orang, benda-benda ringan yang digantung bergoyang. Sedangkan skala 3 berarti getaran dirasakan nyata dalam rumah. Terasa getaran seakan-akan ada truk berlalu. Sementara Kepala Pelaksana BPBD Jombang, Bambang Dwijo Pranowo menyatakan, pendataan masih terus dilakukan untuk memastikan dampak dari cuaca buruk tersebut.